Sa na toso sara na noda rogo vosa ni Kalou ena siga levu ni Siga Tabu edaidai. Kevaka e tiko vata kei iko na nomu iVola Tabu, au na kerei iko mo raica toka na Lele i Jeremaia. E vagolei tiko na vakasama bibi eda sa veiwasei tiko mai kina ena vica na Siga Tabu sa oti. Wili kina na Siga Tabu sa oti na kena mai replay tale tiko vei keda na iotioti ni vunau ena ika17 ni siga ni vula o Julai. Oya na noda raica tiko na vakasama levu ni nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. Da kila ni Kalou e Kalou yalodina. Ena sega vakadua ni dua na ka me na kauta laivi vei keda ni Kalou e Kalou yalodina. Da raica tiko mai kina ena noqu wasea tiko ena ikau ni vakasama ena vunau sema qo, ena iulutaga bibi qo, ni Kalou vakataki koya na veitabagauna kece ga sa dau vakaraitaki koya tu ni Kalou yalodina. Da raica yani, laveti cake mai na veitiki ni Vola Tabu eso au sa wasea tiko vei keda ena rua na Siga Tabu sa oti. Da raica kina ni Kalou qo, na nona yalodina e semati vata na veivalavala kei na ivakarau tale eso ka ra salavata tu, ra veitokoni ena nona yalodina na noda Kalou. Da raica mada na nona yalodina na Kalou e semati ena nona yalololoma na Kalou. Da vakavinavinakataka kina ni Kalou eda qarava, koya na Kalou yalololoma, sa rauta me Kalou yalodina. Kalou e sega vua na iyaloyalo ni veivukiyaki. Na Kalou e, he is immutable. E sega ni dau veiveisau na Kalou. Sega ni veisau vaka kina na nona vosa. Da raica tale tiko ga mai ni Kalou oqo na Kalou ni nona vosa. E Kalou ni nona vosa ni yalayala. Sega vakadua ni dua na ka me da raica kina na ivalavala vakalou taucoko kei na nona ivakarau e kilai tani kina na Kalou. Ni semati kece ga, taura mada ni o koya na Kalou yalovinaka. Na nona yalovinaka ko e Kalou yalodina kina, era veisemati o ira oqo. Da raica tiko na veivakasama bibi ya ena ivunau na veisiga tabu sa oti au a kauti keda tiko mai kina. Au na vinakata tale ga me dabe toka na noda raica na vosa ni Kalou ena nona yalodina na Kalou, me da kila tiko ena veitabatamata sa oti, na veika e tukuna vei keda na vosa ni Kalou. E sega ni dau vakayacora vakaveitalia na Kalou na ka e vakayacora me vakasausataka kina na tamata, me cudruva kina vakaveitalia na tamata. Na ka kece e cakava na Kalou, e cakava baleta ni tiko na ka e vakasausataka kina na tamata, na ka e dabe kina na Kalou. Da sa raica tu ga mai na ivakatekivu ni da vakawilika na iVola Tabu, eda raica kina na veika lelevu, na veika lalai e a vala tu kina na Kalou, vakabibi vei ira na nona kawa tamata e a kacivi ira tani mai, tekivu mai vei Eparama, o ira na Isireli. Da raica ni veika kece ni leqa ga na ilakolako ni tamata, dina ga ni ra nona tamata na Kalou, ira na Isireli. Ni gauna era vakasausataka kina na vosa ni Kalou, ra vakasausataka, ni sa vakasausataki na vosa ni Kalou, e vakasausataki na Kalou. Na vanua ya e curu mai kina na Kalou me vakayacora na ka e yacora, sega ni kena ibalebale ni sa yali na nona yalodina. Baleta ni o koya na Kalou yalololoma. Baleta ni o koya na Kalou yalovinaka, na Kalou e sega vua na iyaloyalo ni veivukiyaki, na Kalou e dinata tiko na nona vosa. Mai na veigauna sa oti, na nona yalodina na Kalou me yacovi keda mai na itabatamata oqo. E se yalodina tiko ga na Kalou. Vinakata meu kaya vei iko edaidai, meu vakayaloqaqataki iko. Se mani vakacava na veika o lako curuma, ena ka e lako curumi tiko oqo, ena sega vakadua ni veisautaka na nona yalodina na Kalou. Da na qai raica eso na veivakasama eso ka semati ena yavu eda sa dabe mai kina ka kau tiko mai ni vunau ni noda vakasama bibi ni Kalou sa yalodina ena veitabatamata kece ga. E dua na ka eda marautaka kina ka au laveta cake tiko mai na Lele i Jeremaia na kena wase 3, baleta me rawa ni vukei keda na vakasama ni noda raica na nona yalodina na Kalou. E so tale na veitiki ni Vola Tabu au na veivakananumi kina ni bera ni da na toso me da lako vakatitobu ena noda raica na Lele i Jeremaia. E dua na ka e vakananumi keda tale ga, au a tukuna tiko mai ena lotu e mai replaytaki tiko ena porokaramu oqo ena macawa sa oti ka ivunau ni ka17 ni siga. Na noqu tukuna tiko ni Kalou, na nona yalodina, na noda Kalou e tukuni koya kei na nona vosa. O rau oqo e rau lako vata. Da sa raica tiko mai e vica na vakasama au tomika cake tiko mai. Meu semata vata tiko ni nona yalodina na Kalou e tukuni koya kei na nona vosa, e rau lako vata. E rau veitauriliga o rau oqo, sega vakadua ni rau veibiu. Ena rau veitauriliga tiko ga ena veigauna kece ga. Keda eda vakavinavinakataka edaidai ni sa tiko oqo vei keda na nona vosa volai na Kalou. Tiko oqo kei na noda vosa na iVola Tabu, ka da kila ni tukuna vei keda na iKarua ni Timoci 3, tekivu mai na 14, 15, 16 kei na 17, ni vosa oqo sa mai vua na Kalou. E tukuni na kena itukutukuni ni veiceguvi na Kalou na Yalo Tabu vei ira era volavola me ra vola na ka e volai me vaka e tukuna na Kalou. Ena 66 taucoko na ivola, da vakavinavinakataka kina ni Kalou e tu ena nona vosa. Kevaka au na tarogi iko edaidai, o dau maroroya li na ivola oqo, baleta mo rawa ni o kila kina na Kalou e yalodina, na Kalou yalovinaka, na Kalou yalololoma, me vaka e vakamacalataka na ivola oqo, me vukei keda na Kalou ena gauna oqo. Kevaka o na vinakata mo kila vakatitobu veika baleta na Kalou, sega wale ga ena nona yalodina na Kalou, sega wale ga ena nona yalololoma, eda kila kina ni ka kece ga baleta na Kalou e tiko ga ena nona vosa. E tiko ga ena ivola oqo. E tiko sara ga oqori e ligamu, e tiko mai vale vei iko. Sega tale ni qai yawa na Kalou ena nona vakaraitaki koya ena ka kece e tu na ivola oqo, ka da vakavinavinakataka kina na Kalou. Na Siga Tabu oqo e vagolei au na Turaga meu rawa ni vakabibitaka vei keda na vakasama oqo ni bera ni da na tara yani na Lele i Jeremaia na kena wase 3. Ena vinaka vei keda me da kila na bibi ni veika e vakacavutaka o Paula vei Timoci. Mai volavola oqo o Paula vei Timoci, ka koto na vakasama bibi oqo ena nona tukutuku vei Timoci ni lakovi tiko oqo na iotioti ni gauna. O na gauna sara ga eda lakova tiko oqo. Gauna sara ga eda sa kila ni sa iotioti tiko na gauna, qai veivakananumi vua me baleta tiko na nona kila na vosa, his knowledge of the word, vata kei na nona itavi ka semati vata veika e kaya na Kalou ena nona vosa. Baleta na nona yalodina na Kalou e tiko ga na nona vosa. E vakaraitaki koya na nona vosa. E sega ni rau veibiu, me vaka au sa kaya oti vei keda. E sega ni rau veikalikali. E rau veitauriliga ka rau salavata na vosa ni Kalou. Sa rauta. Sa rauta me ra dau veivakananumi na tamata lelevu ni Kalou ena nona vosa na Kalou. Veivakananumi vei Timoci. Tukuna vaka, ia ko iko mo tudei ena ka ko a vakatavulici kina. A ka sa vakadinadinataki vei iko. Ni ko sa kila se ko cei sa vakatavulici iko. Veivakananumi o Paula vei Timoci. Na isoqosoqo lotu e laivi. Kena italatala se cauravou gone ga. Ia e dua na ka e veivakananumi vua ni gauna e lakovi tiko oqo, e sega ni gauna rawarawa, na gauna sara ga eda lakova tiko oqo. Meu vakabibitaka mada vei keda e dua na bibi oqo. Baleta me rawa ni da kila, mo kila ni vosa ni yalayala ni Kalou e salavata tu ga na veika kece baleti koya. Na nona vosa kei na nona yalodina kei na nona yalololoma, nona yalo savu na Kalou, loloma savu ni Kalou, loloma titobu ni Kalou, loloma rabailevu ni Kalou, nona vinaka na Kalou. Dau tiki ni Vola Tabu totoka vei au. Veika vakacavutaka o Neumi. Neumi 1:7 tukuna vaqo, sa yalovinaka ko Jiova, sa ivakaruru kaukauwa ena siga ni rarawa, ka sa kilai ira era vakararavi vua. Kilai ira toka na Kalou o ira era vakararavi vua. God is good. He is a refuge in the times of trouble, and he knows all those who trust in him. He knows those people. Na vanua e dau qai dau vakaraitaka kina na nona yalovinaka na Kalou, na nona yalodina na Kalou ena veitabatamata kece ga. Mo ivatonaka tiko oqo na noqu tukuna tiko. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Ko na ka eda veitalanoataka tiko nikua. Sa i koya na Kalou, tukuni vei Timoci, nanuma vinaka tiko. Ni ko sa kila na iVola Tabu ni ko a gone oqori, sa vakavukui iko rawa mo bula ni ko sa vakabauti Karisito Jisu. Mo bula ni ko ni sa vakabauti Karisito Jisu. Qai tikina e 17, me yaco kina na tamata ni Kalou me vakarau tu, ni sa vakarautaki ki na ivalavala vinaka kece ga. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, a sa yaga me ivakavuvuli. Tikina e 17, me vunauca na ca, me ia kina na vakadodonutaki, me ia kina na vakatavuvuli ena ka e dodonu. Tukuna vaqo na New King James Version, meu wasea mada vei keda. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Da kila kina ni eda rawa ni raica ni, me vaka au sa kaya tiko, e rua na vakasama bibi ko e kau mai kina na vakasama oqo, na nona vatonaka o Paula, ni da raica tiko na vosa ni Kalou ka semati vata ena nona yalodina na Kalou. Au tukuna tiko vaqo vei keda nikua ni vola oqori sa toka qori. Ka kece me baleta na yalodina ni Kalou sa tiko qori. Ena vinaka vei keda me da kila ni tiko na inaki ni veika. Dua, kevaka e sega na ivola oqo, o sega ni kila na Kalou, o sega ni kila na bula. Koya e tukuni vei Timoci ena tikina e 15, kau vakabauta ni rua na inaki ni kena laveti oqo vei Timoci. Dua, me vakananumi vei Timoci ni vola oqo e tukuna na nona yalodina, nona yalololoma na Kalou na veitabatamata kece ga, se mani vakacava na tamata e bula ena gauna i Timoci kei na siga edaidai. Na ivola oqo e tiko kina na itukutuku ni bula, e tiko kina na kosipeli ni veika e tukuni Jisu, o koya na yavudei, o koya na sala, o koya na dina, o koya na bula. Ka tukuni kina ena tikina e 15, ni ko sa kila na iVola Tabu, ni ko a gone oqori sa vakavukui iko rawa mo bula ni ko sa vakabauti Karisito Jisu. Mo bula ni ko ni sa vakabauti. And that from childhood you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Au kila ni matai ni purpose vei keda, vei iko vakarorogo tiko mai, de dua se sega tu o Jisu na nomu bula. Na Kalou e sa yalodina tiko ga na nona vosa. Ni o sema kina, o vakabauti Jisu, ena vakacaribataki mai na nomu bula na ka kece e yalataka tu na nona vosa, na nona yalodina na Kalou me cakava vei iko na Kalou na ka e vakarautaka tu vei iko edaidai, ni ko sa tamata vakabulai. Kena ikarua, au kila ni da lako curuma tiko e dua na gauna e via vakaraitaki koya na Kalou ena nona yalodina ena noda lako vakatitobu, meda kilai keda ena ivalavala, the responsibility. Not only the knowledge of salvation, but the responsibility ena noda bulataka ka da kila na cava na ibalebale dina ni nona yalodina na Kalou, yalovinaka na Kalou, nona yalololoma na Kalou, ni Kalou yalosavasava, Kalou e sega ni veivukiyaki, e sega mada ga ni tamata na Kalou me dau lasu. Me vaka e tukuna vei keda na iVola Tabu, e sega ni dau lasu na Kalou, e Kalou e dau maroroya na nona vosa. Au mai vagolei keda tiko nikua meu tukuna vei keda, de dua o iko o sema tiko mai na siga levu qo, ni bera ni da lako ena veika e cauraka, e seretaka mai, e leletaka o Jeremaia ena nona lele na gauna oya, me tukuna mai veika e lako curuma o koya, ka mai sere kina ena lima na wase ni vola na Lele i Jeremaia, curuma i loma na wase e tolu. Wasea na veirua na wase ya e dua na wase ni vola bibi, kau vakabauta o yau ni rawa ni vakayaloqaqataki keda ena ilakolako eda lako tiko kina oqo. Na cava ya na vosa ni Kalou tukuna tiko vei keda? Tukuna tiko na vei keda na vosa ni Kalou. E vinaka vei keda na vosa oqo, de dua o vakarorogo tiko mai, e sega tiko ni o lako vakatitobu ena vosa ni Kalou. De dua na dredre o lako curuma tiko, na veika e lako curumi qo, ka vakatara na Kalou e vuravura edaidai, e Viti edaidai. Au kerea mo rogoca. E nakita tiko na Kalou baleta me rawa ni o vakavulici ena so na ka. Tukuna vei keda na Kalou ni vinaka na ivola oqo, baleta na teaching shows us the path on which we are to walk. Na e vinaka vei keda e vakavuvuli, baleta meda vulica na sala donu meda lako tiko kina. Niu vosa tiko ena siga levu edaidai, au kila ni vagolei tiko vakabibi na veika eda tukuna tiko oqo vei keda na tamata eda qaravi Kalou. Dua mai na gauna oqo sa otioti ni gauna me vaka e vatonaka tiko o Paula vei Timoci. Na bibi ni nona kila, baleta ni vosa oqo e vosa e rawa ni vakavulica na tamata. E vosa e rawa ni vakadodonutaka na tamata. Rebuke shows us where we got off the path. De dua na veigauna sa oti, na veigauna vinaka o a donuya mai, e mai vakatara na Kalou e dua na gauna oqo, baleta me rawa ni vakavulici iko, me rebuke-taki iko, you've gone off way, off track. E so vei keda lakova tiko qo na dredre, na veika e sega ni tukuni vaqo ni sega, e yalodina tiko ga na Kalou. E vinakata ga na Kalou vei iko, rogoci au vakavinaka, mo biuti iko donu mai. That's why his word is always there. Koya ko e tataunaki kina vei Timoci me nanuma tiko na ivola oqo. Baleta ni ceguva na Kalou, e sa mai vua na Kalou, e ceguva na Yalo Tabu. Kena ibalebale ni ka kece baleta na Kalou e tiko ga eke. Na nona yalodina, de dua na vu ni nomu tatamosimosa, veiciciyaki, na draki e lakova tu qo na vanua vuravura e Viti daidai. E so vei keda e yavalati koya tu. Baleta ga ni o sega tiko ga ni o kila vakavinaka na yalodina ni Kalou kei na nomu lako vakatitobu. Ena dua na gauna oqo, e gauna vinaka vei iko vata kei au. E gauna vinaka vei keda na tamata qaravi Kalou. Mo dabe vakamalua, o vakatara na vosa ni Kalou me lakovi iko ena kena titobu taucoko. O dolavi iko baleta me rawa ni siroma na vosa ni Kalou na nomu tamata e loma. Bera ni qai lakova na nomu vakasama kei na veika e vakavolivolita, koya o gagadre kina vakayago. Na Kalou e kila vinaka tu na ka eda gadreva. E kila na Kalou na kemu, kila na Kalou na memu, e kila na Kalou na ivakatawa ni bausi, e kila na Kalou na gagadre ni cakacaka, e kila na Kalou na gagadre ni tawa ni kovate, e kila vinaka na Kalou. De dua e gauna oqo e veivakananumi vei iko e gauna ni nomu vuli, mo lako vakatitobu ena nomu kila na vosa ni Kalou. O na qai kila kina na cava na nuitaka na Kalou. O na qai kila kina na cava na yalodina ni Kalou oqo, na vinaka ni Kalou. De dua eda lakova tiko oqo e dua na gauna oqo, e gauna vinaka me vakadodonutaki kina na ilako. Rebuke shows us where we got off the path, where we got off track. E so vei keda na levu ni veika vinaka e sa marautaka tu ena veibula sa oti, veiyabaki ni muria, na sa mai vaka o guilecava na Kalou. Rogoci au vakavinaka, na Kalou na nona yalodina e sega ni oti. De dua na ka e vakatara oqo me yaco e Viti, baleta me kauta vata mai na tamata ena masu, kauta vata mai na tamata ena vakacacabo, kauta vata mai na tamata ena lako vakatitobu ena vosa ni Kalou. Sega wale ga ni teaching rebuking ena kena vosa vaka-Peritania, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, sa yaga me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, correction. Tells us how we get back on path. Na correction e dau tukuna vei keda the right way to get back on the path, on the righteous path where God wants you and I as a child of God to go on. Mo vakamuria tiko, to trend. Sega wale ga ni koya, training in righteousness teaches us how to stay on that path. Sega wale ga ni get us on path. What needs to be done for you to go back on the path of righteousness? Sega wale ga ni koya, it teaches us to stay on path. Na cava? Koya oqo. Au tukuna tiko vei keda na nona yalo vinaka na Kalou, na nona yalodina na Kalou e salavata kei na nona ivalavala tale na Kalou. E so ko e sega vakadua ni ra veibiu. Au a sa tukuna tiko ena noqu veiwasei ena kena ka kaburaki mai ena Mai TV ena macawa sa oti. Au na baci tukuna tale tiko, a sa yaga oqo me ivakavuvuli. Vunauca na ca me ia kina na veivakadodonutaki. Au kerei iko kevaka o sema tiko mai, vakarorogo tiko mai na siga levu oqo, mo vakatara mada e dua na gauna oqo me rawa ni o cakacaka na Kalou na Yalo Tabu vei iko mo lako vakatitobu ena vosa ni Kalou. De dua sa dede mai na nomu qaravi Kalou, sa vaka e sega mai ni titobu sara. So vei keda e taura tu ga vakamamada na vosa ni Kalou. Au sa noqu masu tiko, neitou masu tiko na isoqosoqo lotu na Nausori, me da turaga, da marama, cauravou, goneyalewa, eda lako vakatitobu ena vosa ni Kalou. Au vakavinavinakataka ni veigauna taucoko au dau vatonaka na masu ena isoqosoqo lotu. Au dau tukuna tiko ni rau lako vata o koya oqo na nomu masu kei na nomu dolava tiko na iVola Tabu. Baleta kevaka e sega, ena dredre vei iko na masu, ena masu e vinakata vei iko na Kalou, ko e vakalou, tiko kina na lewa vakalou, mo na dau lako kina. Ena katakata ga e so na gauna, e yali yani. Katakata mai na nomu masu, e yali yani. Tamata e dabe na vosa ni Kalou, oqo na tamata e yavutaki vinaka na nona masu. Tamata ena kila na cava na ibalebale ni nona yalodina na Kalou. Da kila kina ni vola oqo, na ivola e vakadeitaka vei iko na nomu ilakolako ni vakabauta na Kalou. Vakadeitaka vei iko na nomu ilakolako ni kila na cava na veiwekani titobu na Kalou kei na Kalou. Na nomu kilai koya se na Kalou cava o qarava tiko. Kalou vakacava o qaravi koya. Levu vei keda ni vosoti au meu na cavuta, Ni yaco tiko na dredre oqo, e sega tiko ni matata vua na Kalou eda qarava. Ni Kalou yalodina ka Kalou ni nona vosa. Au tukuna vei keda, na nona yalodina na Kalou e sega ni rau veibiu kei na nona vosa. Sa toka sara ga qori vei iko. O dolava ga, o wilika, vakanananu kina na siga kei na bogi, o na kila kina na Kalou eda qarava tiko qo. Kila kina na nona talei na Kalou qo. Au mai tukuna tiko vei keda, veivakananumi vei keda ni nona lewa kei na nona inaki na Kalou ena vukei keda ena noda lako vakatitobu ena nona vosa. Levu tale na veitiki ni Vola Tabu na qai tovolea meu semati keda kina ena noda toso tiko. Kau sa na kerea me sa da na lako ena uto ni noda lesoni ena siga levu oqo. Kau vinakata meu tukuna vei keda na veika eda lako curuma tiko oqo. E sega ni dua na ka e ka vou. Veigauna taucoko ni da lako curuma na dredre kei na veika e lako curumi, e sega tiko ni se ka vou. Da vakawilika na iVola Tabu e matata tu kina veika e cakava na Kalou me vakaraitaka kina vei keda ni lakolako oqo kei na ka e lako curumi tiko e Viti na gauna oqo, e sega ni veika vou. Vinakata meu na kaya vei iko na siga levu edaidai, meu laveta cake ga na yalomu, meu vakayaloqaqataki iko, e sega ni dua na ka e sega vua na Kalou na kena iwali. Da sa kila tu e levu dau tukuna vua o Jisu na iwali ni leqa kece ga, ia na ka dina taucoko. Vei iko vakarorogo tiko mai, dina ni na o kila tiko na miramira ni ka o vukei tiko kina oqo. Na ka bibi e dodonu mo kila, kevaka e sega ni vakila na tamata e loma na bula e veisau, lakova na nona vakasama kei na ka kece vakavolivoliti koya, ena sega vakadua ni dua na vakacegu, e sega vakadua ni dua na iwali ni veika o lakova tiko edaidai ka vakadeitaki ena vosa ni Kalou, na iwali ga ni leqa o Jisu. Ni sa iwali ni leqa o Jisu vei iko na tamata vakabauta, tamata o sa kila, o semati ena itikotiko vakaturaga, na veiwekani vou kei na Kalou, o vinakata mo kila edaidai na veidredre o lako curuma e rawa ni vakayagataka na Kalou me vakabasikataka kina eso na veika vinaka e sega ni se bau e yacova vakadua ena nomu bula ena dua na gauna. Eda na qai raica na Lele i Jeremaia me vakamatatataka kina vei keda na veika au vakacavutaka tiko oqo. Sega ni dua na ka, tukuna tale vei iko, veika lako curuma o Jeremaia. Vakila o koya mai na tikina e 1, lako sobu yani me yacova na tikina e 19, 18, 19. Sa tatamosimosi kece ga vua na ka. Me wilika mada ga vei keda na kena veivakasama e volai qo ena ivakavakadewa vakaviti. Ko i au na tamata sa kune ka rarawa ena ikuita ni nomuni cudru. Tukuni vaqo na tikina e 2, sa tuberi au ko koya ka kauti au ki na butobuto, ka segai ki na rarama. Sa vuki tani vei au ko koya ka sa dua tani vei au na ligana ena siga ka bogi vata. I am the man who has seen affliction by the rod of his wrath. Da qai vakasamataka, e dau tiko tale ga na kuita ni nona cudru na Kalou. So na gauna ni basika na Kalou, e basika ena nona loloma ni vinakata me yaco vei iko eso na ka, baleta mo rawa ni o kila kina na sala lesu vua na Kalou. De dua na veika o lako curuma tiko qo ena sala ni veisau vei iko. Cava e tukuna? E tukuna tiko na nona yalodina na Kalou. Veika e vakacavutaka o Paula vei Timoci. Veika e tukuna vei Timoci, na iotioti ni gauna oqo, mo kila tiko na ivola oqo. Kakua ni o lako tani mai kina. O a vakavulici mai kina ni se gone. So vei keda e tuberi mai ni se gone mai na isoqosoqo lotu. Na gauna oqo, ko eda veitalanoa tiko oqo, sa yawa tiko mai vua na Kalou. Au kila ni vosa ni Kalou na siga levu oqo, ke o vakarorogo tiko mai, rogoci au vakavinaka. E vinakata tiko na Kalou mo lesu mai vua. Dau tiko na ikuita ni nona cudru na Kalou. Ni yaco ya e sega ni kena ibalebale ni sa sega na nona loloma na Kalou. Me vaka na veika e a yaco vei Jeremaia. Tagicaka na vanua, tagicaka na kawatamata, tagicaka na veika e lako curuma na vanua o Juta ena gauna ya. E vaka e sa masu vaqo, sa sega ni rogo na nona masu. E vaka e ni tagi yani vua na Kalou na parofita oqo, na parofita dautagi. Qai tagi vua na Kalou, sa sega ni qai vaka e vakila o koya ni sa sema na nona tagi me vaka na nona dau a tagi e liu. Tukuna vaka sa vuki tani vua na Kalou. Kevaka na mani vuki tani na Kalou, da na qai lai raica na veivakasama eso ni Kalou e sega sara ni se yawa. Na Kalou e tiko vua na iwali ni leqa kece ga. Na veidredre e lako curumi e rawa ni vakayagataka na Kalou me vakabasikataka kina so na veika vinaka e sega tu ni se bau yaco vakadua ena nomu bula. Nomu tubu vakayalo. De dua ena gauna oqo e vinakata tiko me kila na Kalou, me dreti iko mai na Kalou, me vagolea mai na yalomu. Dina ga ni lako curumi tiko, sa sega ni vaka e rogo na nomu masu. Sa vaka o lai biu ena dua na vanua butobuto, sa sega kina na rarama. Kemuni kila ni butobuto e tukuna vei keda na ivalavala ca. E sa vaka e sa lai tiko ena vanua ni valavala ca o Jeremaia, ka sa sega vua na rarama, sa sega ni qai kunea na rarama. E cava ya? Turaga kei na marama, au vakabauta tiko au na veika e lako curumi tiko e Viti edaidai, veika e lako curumi e vuravura edaidai, me kila ga na tamata ni Kalou eda qarava, na veitabatamata kece ga, dina ni vaqo, koya se Kalou yalodina tiko ga. Au vinakata meu kaya vei iko na siga levu oqo, se yalodina tiko ga na noda Kalou. Mai na veitabatamata me yacovi keda mai edaidai. Yacova mai na gauna i Jeremaia. Ko mai veiwasei tiko kina oqo ena siga levu oqo, meu kaya vei iko ni Kalou e tiko vua na iwali ni leqa kece ga. Se mani sa butobuto na sala, se mani vakila na tamata ni sa vuki tani na Kalou, sa vakavucataka ko koya na lewequ kei na kuliqu. Sa musuka na suiqu, sa viribai vei au ko koya, ka sa vakavolivoliti au ena ka gaga kei na oca. So vei keda na draki qo, kevaka e sega ni kidava rawa ena nona tovolea tiko na Kalou me veivakavulici. E vakavulici Viti, e vakavulica na vanua, e vakavulica na matavuvale, ena vakavulici iko na Kalou. Au via tukuna tale na, me kidava wale ga na tamata ni dredre tiko e lako curuma tiko, e vinakata na Kalou me vakayacora e dua na ka vei keda. Au na qai lai kauti keda yani ena titobu ni veivakasama eso, ka da na raica na veika e lako curuma ena nona lele o Jeremaia ena gauna ya, veika e lako curuma edaidai. Au kila ni dua na ka levu e via cakava tiko na Kalou ena nomu tubu vakayalo, ena nomu vagolei lesu mai. O na qai lai kidava na veika lako qo e lako curumi tiko qo, na gauna o sa kidava kina na veika e vinakata vei iko na Kalou, o na qai raica kina na vinaka ni veika e dau vakatara o koya me yaco vei keda. Me vakaraitaka vei keda o koya ni nona yalodina se sega vakadua ni se bau oti ena dua na gauna. Tiko ga vua na iwali ni leqa. E rawa ni vakavure veika vovou, o se sega vakadua ni se bau vakila na bula, na veika o lako curuma tiko qo. Tubu beka vakayalo, tubu ena veika eso ena nomu bula vakamatavuvale. Nuitaka na Kalou. Macawa mai qo eda na qai tomana tale tiko na noqu veiwasei. Ni da na toso tiko ena Jeremaia, Lele i Jeremaia, na kena wase e 3, mai na tikina e 1, lako sobu yacova ni cava vei keda na ivola ya. Kevaka o vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai, lako curuma tiko na dredre, nuitaka na Kalou. Na Kalou e kila tiko na veika o lako curuma. Ko sa yalodina tiko ga, sega vakadua ni se bau veisau. Tovolea ga mo lako vakatitobu ena nona vosa, baleta mo rawa ni o kila kina na veika titobu baleta na Kalou ena nona yalodina, yalololoma, yalovinaka, Kalou yalosavasava. Baleta mo rawa ni o kila kina na veivakavukui kei na kena yalomatuataki ni veika e dodonu mo bula kina, kei na nomu itavi, your responsibility, na nomu itutu vakaluve ni Kalou. Da na masu. Kemuni na Kalou, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Au sa masu na siga levu edaidai. Veika o ni sa takoso kina, ni takoso ga na Kalou. Ni takoso ga na Kalou. Kemuni ga o ni rawata, o kemuni na iwali ni leqa kece ga. Sa sega tale e dua ni cakava tiko na veika e yaco edaidai me rawa ni vakavulici keimami, na vanua, na lotu, na matanitu, na tamata kece. Ena qai kidava ka na vakavinavinakataka ni sega ni yalo na nomuni yalodina ena gauna e lako curumi qo. O ni na vakaraitaki kemuni kina na Kalou. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula e dua ga. Me yacova na Siga Tabu tale mai oqo, veisureti mai, wasea na vosa ni Kalou, ni lako ena ivolamata vei kemuni o ni rawa ni lako kina. Ni lako tale ga ena YouTube vei kemuni o ni rawa ni lako kina. Ni sa na upload-taki kina na ivunau oqo. O cei tale beka mai lomalagi e cake se vuravura oqo? Sega tale e dua, o Jisu taudua ga. Mo ni kalougata, mo ni qaqa tiko ena Turaga.